Pennod 9. Wedi clywed hyn o'r holl frenhinoedd y rhai oedd o'r tu yma i'r Iorddonen, yn y mynydd, ac yn y gwastadedd, ac yn holl lannau y môr mawr, ar gyfer Libanus, sef yr Hethiaid, a'r Amoriaid, a'r Cananeaid, a'r Pheresiaid, a'r Hefiaid, a'r Jebusiaid. Yna hwy a ymgasglasant ynghyd i ymladd yn erbyn Josua ac yn erbyn Israel o unfryd. A thrigolion Gibeon a glywsant yr hyn a wnaethai Josua i Jericho ac i Ai. A hwy a wnaethant yn gyfrwys, ac a aethant, ac a ymddangosasant fel cenhadon. Cymerasant hefyd hen sachlennau ar eu hasynnod, a hen gostrelau gwin, wedi eu hollti hefyd, ac wedi eu rhwymo. A hen esgidiau baglog am eu traed, a hen ddillad amdanynt, a holl fara eu lluniaeth oedd sych a brithlwyd. Ac a aethant at Josua i'r gwersyll i Gilgal, a dywedasant wrtho ef ac wrth wŷr Israel, O wlad bell y daethom, ac yn awr gwnewch gyfamod â ni. A gwŷr Israel a ddywedasant wrth yr Hefiaid, Nid hwyrach dy fod yn ein mysg yn trigo, pa fodd gan hynny y gwnaf gyfamod â thi? A hwy a ddywedasant wrth Josua, Dy weision di ydym ni. A Josua a ddywedodd wrthynt, Pwy ydych, ac o ba le y daethoch? A hwy a ddywedasant wrtho, Dy weision a ddaethant o wlad bell iawn, oherwydd enw yr Arglwydd dy Dduw, canys ni a glywsom ei glod ef, a'r hyn oll a wnaeth efe yn yr Aifft. A'r hyn oll a wnaeth efe i ddau frenin yr Amoriaid, y rhai oedd o'r tu hwnt i'r Iorddonen, i Sehon brenin Hesbon, ac i Og brenin Basan, yr hwn oedd yn Astaroth. Am hynny, ein heneiriaid ni a holl breswylwyr ein gwlad a lefarasant wrthym ni gan ddywedyd, Cymerwch luniaeth gyda chwi i'r daith, ac ewch i'w cyfarfod hwynt, a dywedwch wrthynt, Eich gweision ydym. Yn awr gan hynny, gwnewch gyfamod â ni. Dyma ein bara ni, yn frwd y cymerasom ef yn lluniaeth o'n tai y dydd y cychwynasom i ddyfod atoch, ac yn awr, wele, sych a brithlwyd yw. Dyma hefyd y costrelau gwin a lanwasom yn newyddion, ac wele hwynt wedi hollti. Ein dillad hyn hefyd a'n hesgidiau a heneiddiasant rhag maethed y daith. A'r gwŷr a gymerasant o'u hymborth hwynt, ac nid ymgyngorasant â genau yr Arglwydd. Felly, Josua a wnaeth heddwch â hwynt, ac a wnaeth gyfamod â hwynt, ar eu cadw hwynt yn fyw. Tywysogion y gynulleidfa hefyd a dyngasant wrthynt. Ond ym mhen y tridiau wedi iddynt wneuthur cyfamod â hwynt, hwy a glywsant mai cymdogion iddynt oeddynt hwy, ac mai yn eu mysg yr oeddynt yn aros. A meibion Israel a gychwynasant ac a ddaethant i'w dinasoedd hwynt y trydydd dydd, a'u dinasoedd hwynt oedd Gibeon, a Cheffira, Beeroth hefyd, a Chiriath-jearim. Ond ni thrawodd meibion Israel mohonynt hwy, oblegid tywysogion y gynulleidfa a dyngasai wrthynt, Myn Arglwydd Dduw Israel, a'r holl gynulleidfa a rwgnachasant yn erbyn y tywysogion. A'r holl dywysogion a ddywedasant wrth yr holl gynulleidfa, Ni a dyngasom wrthynt i Arglwydd Dduw Israel. Am hynny, ni allwn ni yn awr gyffwrdd â hwynt. Hyn a wnawn ni iddynt hwy, cadwn hwynt yn fyw, fel na byddo digofaint arnom ni, oherwydd y llw a dyngasom wrthynt. A'r tywysogion a ddywedasant wrthynt, Byddant fyw, ond byddant yn torri cynnyd ac yn tynnu dwfr i'r holl gynulleidfa, fel y dywedasai'r tywysogion wrthynt. Yna Josua a alwodd arnynt ac a lefarodd wrthynt gan ddywedyd, Pa ham y twyllasoch ni? Gan ddywedyd, Pell iawn ydym ni oddi wrthych, a chwithau yn preswylio yn ein mysg ni. Yn awr, gan hynny, melltigedig ydych, ac ni ddianc un ohonoch rhag bod yn gaeth-weision ac yn torri cynnyd ac yn tynnu dwfr i dŷ fy Nuw. A hwy a atebasant Josua ac a ddywedasant, Yn ddi-au gan fynegi y mynegwyd i'th weision ddarfod i'r Arglwydd dy Dduw orchymyn i Moses ei was roddi i chwi yr holl wlad hon, a difetha holl drigolion y wlad o'ch blaen chwi. Am hynny, yr ofnasom ni yn ddirfawr rhagoch am ein heinioes, ac y gwnaethom y peth hyn. Ac yn awr, wele ni yn dy law di, fel y byddo da ac uniawn yn dy olwg, wneuthur i ni, gwna. Ac felly y gwnaeth efe iddynt, ac a'i gwaredodd hwynt o law meibion Israel, fel na laddasant hwynt. A Josua a'i rhoddodd hwynt y dwthwn hwnnw, yn gymynwyr coed ac yn wehynwyr dwfr i'r gynulleidfa ac i allor yr Arglwydd, hyd y dydd hwn, yn y lle a ddewisai efe. Pennod 10. A phan glybu Adoni-Sedec, brenin Jerusalem, i Josua ennill Ai a'i difrodi hi, fel y gwnaethai efe i Jericho ac i'w brenin, felly y gwnaethai efe i Ai ac i'w brenin, a heddychu o drigolion Gibeon ag Israel, a'i bod yn eu mysg hwynt. Yna yr ofnasant yn ddirfawr, oblegid dinas fawr oedd Gibeon, fel un o'r dinasoedd brenhinol, ac oherwydd ei bod yn fwy nag Ai, ei holl wŷr hefyd oedd gedyrn. Am hynny, Adoni-Sedec, brenin Jerusalem a anfonodd at Hoham, brenin Hebron, ac at Piram, brenin Jarmuth, ac at Jaffia, brenin Lachis, ac at Debir, brenin Eglon, gan ddywedyd, Deuwch i fyny ataf fi a chynorthwywch fi, fel y trawom ni Gibeon. Canys hi a heddychodd â Josua ac â meibion Israel. Am hynny, pum brenin yr Amoriaid a ymgynullasant ac a ddaethant i fyny, sef brenin Jerusalem, brenin Hebron, brenin Jarmuth, brenin Lachis, a brenin Eglon, hwynt hwy a'i holl fyddinoedd, ac a wersyllasant wrth Gibeon, ac a ryfelasant yn ei herbyn hi. A gwŷr Gibeon a anfonasant at Josua i'r gwersyll, i Gilgal, gan ddywedyd, Na thyn ymaith dy ddwylo oddi wrth dy weision, tyred i fyny yn fuan atom ni, achub ni hefyd, a chynorthwya ni, canys holl frenhinoedd yr Amoriaid y rhai sydd yn trigo yn y mynydd-dir a ymgynullasant i'n herbyn ni. Felly Josua a esgynnodd o Gilgal, efe a'r holl bobl o ryfel gydag ef, a'r holl gedyrn nerthol. A'r Arglwydd a ddywedodd wrth Josua, Nac ofna rhagddynt, canys yn dy law di yr rhoddais hwynt, ni saif neb ohonynt yn dy wyneb di. Josua gan hynny a ddaeth yn ddiatreg atynt hwy, canys ar hyd y nos yr aeth efe i fyny o Gilgal. A'r Arglwydd a'i drylliodd hwynt o flaen Israel, ac a'i trawodd hwynt â lladdfa fawr yn Gibeon, ac a'i hymlidiodd hwynt ffordd reir i fyny i Beth-horon, ac a'i trawodd hwynt hyd Aseca ac hyd Maceda. A phan oeddynt yn ffoi o flaen Israel, a hwy yng ngoriwaered Beth-horon, yr Arglwydd a fwriodd arnynt hwy gerrig mawrion o'r nefoedd, hyd Aseca, a buant feirw. Amlach oedd y rhai a fu feirw gan y cerrig cenllysg na'r rhai a laddodd meibion Israel â'r cleddyf. Llefarodd Josua wrth yr Arglwydd y dydd yr rhoddodd yr Arglwydd yr Amoriaid o flaen meibion Israel, ac efe a ddywedodd yng ngolwg Israel, O haul, aros yn Gibeon, a thithau leuad yn nyffryn Ajalon. A'r haul a arhosodd, a'r lleuad a safodd, nes i'r genedl ddial ar ei gelynion. Onid yw hyn yn ysgrifenedig yn llyfr yr uniawn? Felly, yr haul a safodd yng nghanol y nefoedd, ac ni frysiodd i fachludo dros ddiwrnod cyfan. Ac ni bu y fath ddiwrnod â hwnnw o'i flaen ef, nac ar ei ôl ef. Fel y gwrandawai yr Arglwydd ar lef dyn, canys yr Arglwydd a ymladdodd dros Israel. A Josua a ddychwelodd â holl Israel gydag ef i'r gwersyll i Gilgal. Ond y pum brenin hynny a ffoesant ac a ymguddiasant mewn ogof ym Maceda. A mynegwyd i Josua, gan ddywedyd, Y pum brenin a gafwyd ynghudd mewn ogof ym Maceda. A dywedodd Joshua, Treiglwch feini mawrion ar enau yr ogof, a gosodwch wrth i wŷr i'w cadw hwynt. Ac na sefwch chwi, erlidiwch ar ôl eich gelynion, a threwch y rhai olaf ohonynt, na adewch iddynt fyned i'w dinasoedd, canys yr Arglwydd eich Duw a'i rhoddodd hwynt yn eich llaw chwi. A phan ddarfu i Josua a meibion Israel eu taro hwynt â lladdfa fawr iawn, nes eu difa, yna y gweddillion a adawsid ohonynt a aethant i'r dinasoedd caerog. A'r holl bobl a ddychwelasant i'r gwersyll at Josua ym Makeda mewn heddwch, heb symud o neb ei dafod yn erbyn meibion Israel. A Josua a ddywedodd, Agorwch enau yr ogof, a dygwch allan y pum brenin hynny ataf fi o'r ogof. A hwy a wnaethant felly, ac a ddygasant allan y pum brenin ato ef o'r ogof, sef brenin Jerusalem, brenin Hebron, brenin Jarmuth, brenin Lachis, a brenin Eglon. A phan ddygasant hwy y brenhinoedd hynny at Josua, Yna Josua a alwodd am holl wŷr Israel, ac a ddywedodd wrth dywysogion y rhyfelwyr, y rhai a aethai gydag ef, Nesewch, gosodwch eich traed ar yddfau y brenhinoedd hyn. A hwy a nesasant ac a osodasant eu traed ar eu gyddfau hwynt. A Josua a ddywedodd wrthynt, Nac ofnwch, ac nac arswydwch, eithr ymwrolwch ac ymegnïwch, canys fel hyn y gwna yr Arglwydd i'ch holl elynion yr ydych chwi yn ymladd i'w herbyn. Ac wedi hyn Josua a'i trawodd hwynt ac a'i rhoddodd i farwolaeth, ac a'i crogodd hwynt ar bum pren, a buant yng nghrog ar y prennau hyd yr hwyr. Ac ym mhryd machludo haul, y gorchmynnodd Josua iddynt eu disgyn hwynt oddi ar y prennau, a'u bwrw hwynt i'r ogof yr ymguddiasant ynddi, a bwriasant gerrig mawrion yng ngenau yr ogof, y rhai sydd yno hyd gorff y dydd hwn. Josua hefyd a enillodd Makeda y dwthwn hwnnw, ac a'i trawodd hi â min y cleddyf, ac a ddifrododd ei brenin hi, hwynt hwy, a phob enaid ag oedd ynddi. Ni adawodd efe un gweddill, canys efe a wnaeth i frenin Makeda fel y gwnaethai i frenin Jericho. Yna yr aeth Josua a holl Israel gydag ef o Makeda i Libna, ac a ymladdodd yn erbyn Libna, a'r Arglwydd a'i rhoddodd hithau a'i brenin yn llaw Israel. Ac yntau a'i trawodd hi â min y cleddyf, a phob enaid a'r oedd ynddi. Ni adawodd ynddi un yng ngweddill, canys efe a wnaeth i'w brenin hi fel y gwnaethai i frenin Jericho. A Josua a dramwyodd, a holl Israel gydag ef o Libna i Lachis, ac a wersyllodd wrthi, ac a ymladdodd i'w herbyn. A'r Arglwydd a roddodd Lachis yn llaw Israel, yr hwn a'i henillodd hi yr ail ddydd, ac a'i trawodd hi am un y cleddyf, a phob enaid ag oedd ynddi, yn ôl yr hyn oll a wnaethai efe i Libna. Yna Horam brenin Geser a ddaeth i fyny i gynorthwyo Lachis, a Josua a'i trawodd ef a'i bobl, fel na adawyd iddo ef un yng ngweddill. A Josua a dramwyodd a holl Israel gydag ef o Lachis i Eglon, a hwy a wersyllasant wrthi, ac a ymladdasant i'w herbyn. A hwy a'i henillasant hi y diwrnod hwnnw, ac a'i trawsant hi â min y cleddyf, ac efe a ddifrododd bob enaid ar a oedd ynddi y dwthwn hwnnw, yn ôl yr hyn oll a wnaethai efe i Lachis. A Josua a esgynnodd a holl Israel gydag ef o Eglon i Hebron, a hwy a ryfelasant i'w herbyn. A hwy a'i henillasant hi, ac a'i trawsant hi â min y cleddyf, a'i brenin, a'i holl ddinasoedd, a phob enaid ag oedd ynddi, ni adawodd efe un yng ngweddill, yn ôl yr hyn oll a wnaethai efe i Eglon, canys efe a'i difrododd hi, a phob enaid ag oedd ynddi. A Josua a ddychwelodd â holl Israel gydag ef i Debir, ac a ymladdodd i'w herbyn. Ac efe a'i henillodd hi, ei brenin a'i holl ddinasoedd, a hwy a'i trawsant hwy â min y cleddyf, ac a ddifrodasant bob enaid ag oedd ynddi, ni adawodd efe un yng ngweddill, fel y gwnaethai efe i Hebron, felly y gwnaeth efe i Debir, ac i'w brenin. megis y gwnaethai efe i Libna ac i'w brenin. Felly y trawodd Josua yr holl fynydd-dir a'r deau y gwastadedd hefyd, a'r bronydd, a'i holl frenhinoedd. Ni adawodd efe un yng ngweddill, eithr efe a ddifrododd bob perchen anadl, fel y gorchmynasai Arglwydd Dduw Israel. A Josua a'i trawodd hwynt o Cades Barnea hyd Gasa, a holl wlad Gosen hyd Gibeon. Yr holl freninoedd hyn hefyd a'i gwledydd a enillodd Josua ar unwaith, canys Arglwydd Dduw Israel oedd yn ymladd dros Israel. Yna y dychwelodd Josua a holl Israel gydag ef i'r gwersyll yn Gilgal. Pennod 11. A phan glybu Jabin brenin Hasor y pethau hynny, efe a anfonodd at Jobab brenin Madon, ac at frenin Simron, ac at frenin Achsaph, ac at y brenhinoedd oedd o du y gogledd yn y mynydd-dir ac yn yr rhostir tua'r deau i Cinneroth, ac yn y dyffryn ac yn ardaloedd Dor tua'r gorllewin, at y Cananeaid o'r dwyrain, a'r gorllewin, ac at yr Amoriaid a'r Hethiaid, a'r Pheresiaid a'r Jebusiaid, yn y mynydd-dir, ac at yr Hefiaid dan Hermon yng ngwlad Mispe. A hwy a aethant allan a'i holl fyddinoedd gyda hwynt, pobl lawer, fel y tywod sydd ar fin y môr o amldra, meirch hefyd a cherbydau lawer iawn. A'r holl frenhinoedd hyn a ymgyfarfuant, daethant hefyd a gwersyllasant ynghyd wrth ddyfroedd Merom, i ymladd yn erbyn Israel. A dywedodd yr Arglwydd wrth Josua, Nac ofna rhagddynt hwy, canys yfory, ynghylch y pryd hyn, y rhoddaf hwynt oll yn lladdedig o flaen Israel. Llinynnau garau eu meirch hwynt a dorri, a'u cerbydau a losgi di â thân. Felly Josua a ddaeth â'r holl bobl o ryfel gydag ef, yn ddisymwth arnynt hwy wrth ddyfroedd Merom, a hwy a ruthrasant arnynt. A'r Arglwydd a'i rhoddodd hwynt yn llaw Israel, a hwy a'i trawsant hwynt, ac a'i herlidiasant hyd Seidon fawr, ac hyd Misrephoth Maim, ac hyd glyn Mispe o du y dwyrain. A hwy a'i trawsant hwynt, fel na adawodd efe ohonynt un yng ngweddill. A Josua a wnaeth iddynt fel yr archasai yr Arglwydd iddo. Llinynnau garau eu meirch hwynt a dorrodd efe, a'i cerbydau a losgodd â thân. A Josua y pryd hwnnw a ddychwelodd ac a enillodd Hasor ac a drawodd ei brenin hi â'r cleddyf, canys Hasor o'r blaen oedd ben yr holl deyrnasoedd hynny. Trawsant hefyd bob enaid a'r oedd ynddi a min y cleddyf, gan eu difrodi hwynt. Ni adawyd un perchen anadl, ac efe a losgodd Hasor a thân. A holl ddinasoedd y brenhinoedd hynny, a'i holl frenhinoedd hwynt, a enillodd Josua, ac a'i trawodd â min y cleddyf, gan eu difrodi hwynt, megis y gorchmynasai Moses gwas yr Arglwydd. Ond ni losgodd Israel yr un o'r dinasoedd oedd yn sefyll yn eu cadernid, namyn Hasor yn unig a losgodd Josua. A holl anrhaith y dinasoedd hynny a'r anifeiliaid a ysglyfaethodd meibion Israel iddynt eu hun. Yn unig, pob dyn a drawsant hwy â min y cleddyf, nes iddynt eu difetha. Ni adawsant berchen anadl. Fel y gorchmynasai yr Arglwydd i Moses ei was, felly y gorchmynnodd Moses i Josua, ac felly y gwnaeth Josua. Ni adawodd efe ddim o'r hyn oll a orchmynasai yr Arglwydd i Moses. Felly Josua a enillodd yr holl dir hwnnw, y mynyddoedd, a'r holl ddeau, a holl gwlad Gosen, a'r dyffryn, a'r gwastadedd, a mynydd Israel, a'i ddyffryn. O fynydd Halac, yr hwn sydd yn myned i fyny i Seir, hyd Baal Gad, yn nglyn Libanus, dan fynydd Hermon, a'i holl frenhinoedd hwynt a ddaliodd efe, trawodd hwynt hefyd, ac a'i rhoddodd i farwolaeth. Josua a gynhaliodd ryfel yn erbyn yr holl frenhinoedd hynny ddyddiau lawer. Nid oedd dinas ar a heddychodd â meibion Israel, heblaw yr Hefiaid, preswylwyr Gibeon, yr holl rai eraill a enillasant hwy trwy ryfel. Canys o'r Arglwydd yr ydoedd galedu eu calon hwynt i gyfarfod ag Israel mewn rhyfel, fel y difrodai efe hwynt, ac na fyddai iddynt drugaredd, ond fel y difethai efe hwynt, fel y gorchmynasai yr Arglwydd wrth Moses. A'r pryd hwnnw y daeth Josua ac a dorrodd yr Anaciaid ymaith o'r mynydd-dir, o Hebron, o Debir, o Anab, ac o holl fynyddoedd Juda, ac o holl fynyddoedd Israel, Josua a'i difrododd hwynt a'u dinasoedd. Ni adawyd un o'r Anaciaid yng ngwlad meibion Israel, yn unig yn Gasa, yn Gath, ac yn Asdod y gadawyd hwynt. Felly, Josua a enillodd yr holl wlad yn ôl yr hyn oll a leferasai yr Arglwydd wrth Moses. A Josua a'i rhoddodd hi yn etifeddiaeth i Israel, yn ôl eu rhannau hwynt, trwy eu llwythau. A'r wlad a orffwysodd heb ryfel. Pennod 12. Dyma frenhinoedd y wlad, y rhai a drawodd meibion Israel ac a feddianasant eu gwlad hwynt o'r tu hwnt i'r Iorddonen, tua chodiad yr haul, o afon Arnon hyd fynydd Hermon, a'r holl wastadedd tua'r dwyrain. Sehon, brenin yr Amoriaid, yr hwn oedd yn trigo yn Hesbon, ac yn arglwyddiaethu o Aroer, yr hon sydd ar fin yr afon Arnon, ac o ganol yr afon, ac o hanner Gilead hyd yr afon Jabbok, ym mro meibion Ammon. Ac o'r gwastadedd hyd fôr Cinneroth, o du y dwyrain, ac hyd fôr y gwastadedd, sef y môr Heli, o du y dwyrain, tua Beth Jesimoth, ac o du y deau, dan Astoth Pisga. Ac oror Og brenin Basan, yr hwn oedd o weddill y cewri, ac oedd yn trigo yn Astaroth ac yn Edrei, ac efe oedd yn arglwyddiaethu ym mynydd Hermon, ac yn Salcha, ac yn holl Basan, hyd derfyn y Gesuriaid, a'r Machathiaid, a hanner Gilead, terfyn Sehon brenin Hesbon. Moses, gwas yr Arglwydd, a meibion Israel a'i trawsant hwy, a Moses, gwas yr Arglwydd, a'i rhoddodd hi yn etifeddiaeth i'r Riwbeniaid ac i'r Gadiaid ac i hanner llwyth Manasse. Dyma hefyd frenhinoedd y wlad y rhai a drawodd Josua o meibion Israel o'r tu yma i'r Iorddonen, o du y gorllewin, o Baal Gad, yng Nglyn Libanus, hyd fynydd Halac, yr hwn sydd yn myned i fyny i Seir, a Josua a'i rhoddodd hi i lwythau Israel yn etifeddiaeth yn ôl eu rhannau. Yn y mynydd, ac yn y dyffryn, ac yn y gwastadedd, ac yn y bronydd, ac yn yr anialwch, ac yn y deau, yr Hethiaid, yr Amoriaid, a'r Cananeaid, y Pheresiaid, yr Hefiaid, a'r Jebusiaid. Brenin Jericho yn un, brenin Ai, yr hwn oedd o ystlys Bethel, yn un, brenin Jerusalem yn un, brenin Hebron yn un, brenin Jarmuth yn un, brenin Lachis yn un, brenin Eglon yn un, brenin Geser yn un, brenin Debir yn un, brenin Geder yn un, brenin Horma yn un, brenin Arad yn un, brenin Libna yn un, brenin Adulam yn un, brenin Maceda yn un, brenin Bethel yn un, brenin Tapua yn un, brenin Heffer yn un, brenin Affec yn un, brenin Lasaron yn un, brenin Madon yn un, brenin Hasor yn un, brenin Simron Meron yn un, brenin Achsaf yn un, brenin Taanach yn un, brenin Megiddo yn un, brenin Cades yn un, brenin Jocneam o Carmel yn un, brenin Dor yn ardal Dor yn un, brenin y cenhedloedd o Gilgal yn un, brenin Tirsa yn un. Yr holl frenhinoedd oedd 21.